Nan, kei te hia kai ahau. Ai, ahau hoki. Oh, he aha hei kai mā kōrua? He tītī? He hupa paukena? He parāoa? Ooh, āe, e pai ana tō tunu i tāu parāoa parai rongonui? Āe, te mea me te pata, me te tunu ropere! Rata pai ki a māua ko waha tōu parāoa parai. Kāore he painga i tua atu i a koe mō te tunu parāoa parai! Kāti te mitimiti tōu. Āe, ka tunua he parāoa parai Heoi, me ako kōrua kia pai ai tā kōrua tunu māku. Āe, Nan. Ka pai. Kuhuna ēnei taupaki, kātahi ka horoia ō kōrua ringaringa. Mōhio ana koe pēwhea te whirinui? Āe. Kia ora te mea ki te mahi a Nan. Horoi ringa, ko koe te tuatahi. Oh, kāti nui! Nan, ki te whakamākua nui i au. Kao Nan, ki te whakamākua waha i au. Hei! Kāti te makarauna! Ehara tēnei i te wāhi tākaro. I ōna wā, he wāhi mōrearea, nā reira, kia areare mai ō kōrua taringa ki aku tohutohu. Kei te mārama kōrua? Āe Nan, e mārama ana. Ka pai, tirohia te rārangi kai, kātahi ka tīkina i te kāpata. Māku tēnei? Āe, māku tēnei. He parāoa parai mā wai! Ahau! Kia tūpato he tino wera me pupuhi. Oh! I horoi kōrua i ō kōrua niho i te ata nei? Hī! Oh, Nanny, he pērā i tāu parāoa parai. Oh! Kong, he pai kē atu! Oh, ko te painga kē tēnā. Mā kōrua tēnei haepapa e hiki mai i tēnei wā, ā, haere ake nei. Oh, Nan! Puritia ō kōrua parāoa parai, ka hia whakaahua a Māmā rāua ko Pāpā.